Mi a bisa parlamentarionan, Voorzitter, mi di, wak dilanti parlamento mi, boso a pone un un bòrchi pa parkeerplaats di e parlamentarionan, pero esun ku a ponel a lubidá ku e liña hel ta pintá ainda na rand di e. I ki nifiká e liña rand hel? Ta bisa bo, bo no mag stashoná ni riba dje ni banda dje. Bo mag para, laga hende baha, laga hende subi, para, baha karga, subi karga. Esei lei ta bisa bo. Bo wak mi tin no wak maleu, wak dilanti e ofisina di gobernador. Tin e strepi hel trobe. Ta bisa bo, ey, bo maki bo maki stashoná ni riba dje ni banda dje. Pero bo por para, laga hende baha, laga hende subi, para baha karga, subi karga. Pero un kompania pega un bòrchi ey dos. Kiko ta e dos? E dos ta gewoon prohibishon pa para. Awor tin dos kos kontradiktorio. Esun di parkeerplaats di e parlamentarionan, e bòrchi no tin kanta lei ainda. Un ministerio beskikber ta, e otro si ta lei. Dus mi ta bisa, oke, tin hopi kos kontradiktorio. Kende nos ta haya hopi kos fout pintá, mane nan a pinta mi ke bliksem markering. Leuk en aardig, pero tin kanta lei ainda. Kende tin hopi kos ku nos tin ku deal ku nel.